بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. نؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا، ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. Аллаху Таала Къуранда айтады: «Эй Аллахха ийнаннганла, — дейди, — биз сизге тюшюргенбиз кийимни джасалыргъа, — дейди, — эм да ауратыгъызны джабарча», — дейди. Амма Аллахдан къоркъмакъ кийим, ол ашхыды, дейди. Ол Аллахны аятларынданды, сиз аны эсгергенледен болур эсегиз а, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да хадисинде айтады, Аллахны саламы анга болсун: «إن مما أدرك الناس من كلام النبوة: إذ لم تستح فافعل ما شئت». Файгъамбарланы сёзлеринден келиб тургъан сёз бири буду, дейди. Сен уятынг джокъ эсе, не сюйсенг аны эт, деб алай айтхан Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Уяты болмагъанны къалгъан затда хайыры болмагъанын айтханла. Аллахны саламы анга болсун. Ол себебден биз Аллаху Тааланы Къуранда айтхан сёзюн, неда Файгъамбар алейхиссалату уассалам да уятны юсюнден, неда уятха десе бек Аллахдан къоркъмакъны юсюнден айтхан сагъатыбызда Аллаху Тааланы Къуранда кёб аятлары, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хадисинде да кёб хадислери анга белги, неда аны бегитген затла болгъанын кёргюзтген этеди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллахны саламы анга болсун, Абу Умама Судди ибн Аджландан келген хадиси, Аль-Бахилиден. Айтады, Аллахны разылыгъы анга болсун, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллахны саламы анга болсун, ахыр хаджиликни къылгъан сагъатында, ахыр хаджилик дегени Файгъамбар алейхиссаламны джашауундан толу джыл къалмагъан кёзюуге айтылынады бу. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ёмюрюню ахырында къылгъан хаджиликни джангыз бир къылгъанды, ол да ахыр хаджилиги болгъанды, Аллаху Тааланы саламы анга болсун. Сора миллет джыйылгъан сагъатда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хаджиликни кёзюуюнде быллай сёзле айтады. Айтады: «اتقوا الله ربكم». Къоркъугъуз кесигизни Аллахыгъыздан, дейди. Аллаху Тааланы келечиси айтады: «اتقوا الله ربكم». Аллахыгъыздан къоркъугъуз, дейди. «وصلوا خمسكم». Ол бешисин да намаз этигиз, дейди. Беш уахты намазны дегенлигиди. Ол бешисин да къылыгъыз, дейди. «وصوموا شهركم». Айыгъызны да тутугъуз, дейди. Айыгъыз деб да ораза айгъа айтылынады. «وأدوا زكاة أموالكم». Рызкъыгъызны да зекятын беригиз, дейди. «وأطيعوا أمراءكم». Башчыларыгъызгъа да бойсунугъуз, дейди. «تدخلوا جنة ربكم». «تدخلوا جنة ربكم». Ол сагъатда Аллахыгъызны джаннетине кирирсиз, деб Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам алай айтады. Ол себебден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хутбаларында сёлешген сагъатда, неда адамлагъа насихат этген сагъатда, неда бир джукъгъа юретген сагъатда, эм биринчи сёзюн башлагъан сагъатда «Аллахдан къоркъугъуз» деб башлагъанды, дейди. Биреулен джукъ айтханы болса, меннге бир зат бир юрет, неда меннге бир осуят эт, неда насихат эт деген сагъатында Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам эм биринчи сёзлери «Аллахдан къоркъ» деб, сора андан сора башха затланы да алай айтады. Аллахны саламы анга болсун. Нек десенг, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Аллахдан къоркъмакъны хар ишни башында кёрген. Адам Аллахдан къоркъуучу болса, ол адамдан бир аманлыкъ чыкъмазлыгъына ышаннган экен. Адамда къоркъуу джокъ эсе Аллахдан, не аманлыкъ да, хыйлалыкъ да, ётюрюк да, не тюрлю зат да, хыянат да, не да андан чыгъарыгъын да ангылатхан этеди. Аллахны саламы анга болсун. Ол себебден биз Аллаху Тааланы рахматында, неда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа къыямат кюн джууукъ болгъубуз эсек, эм биринчи затыбыз, ишибизни башыбызда Аллахдан къоркъмакъ болургъа керекди, джамагъат. Аллах Таала Аллахдан къоркъгъанладан этсин барыбызны да. Аллахдан къоркъмакъ бизде, бизни динибизде Аллах Таала кесини къудрети бла, кесини буйругъу бла бизге ангылатхан затла, хар затха кесини орнун салгъанды Аллах Таала. Алада хар неде орун болургъа керек болгъаны, хар затны мардасы болгъаны, ашагъанда, ичгенде, сёлешгенде, джумушубузда, кийген кийимибизде, адамла ичинде джюрюген сагъатыбызда, къууанчыбызда, эмда бушуубузда, къалгъан тюрлю затлада да, бизни дунияда, неда ахырат бла байламлы затларыбызда Аллаху Таала бойсун, Аллах Таалагъа къоркъаракъ, Аллах Тааладан, Аллахха ийнаныб, Аллахны эсгерирек этерге керек болгъанын Аллах Таала Къуранда, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да кесини энчи юлгюлеринде кёргюзтген затлары ол болгъан, джамагъат. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны айтхан затларына кёре, адамны джюрегинде такъуасы болса, такъуа деген ол къоркъмакълыкъгъа айтылынады. Аллахдан къоркъгъаны, Аллах сени кёрюб тургъаны, Аллах сени сезгени, Аллах не тюрлю затынга да шагъат болгъаны. Ол затла эсинде тургъаны болса, дейди, джюрекде ол сезим болса адамны, Аллахдан къоркъуу деген ангы джюрекде болса, джамагъат, эм биринчи джюрекге келген зат ол шошлукъду. Нек десенг, Аллахха ийнаннган этед. Аллахха таяннган этед. Аллахха ышаннган этед. Аллах ючюн деб этген затын Аллах анга къатлаб берлигин билген этед. Аллах ючюн деб бир затдан тыйгъан затын Аллах андан игисин анга буюрлугъун ийнаннган этед. Нек десенг, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлайына, ким болса да, дейди, Аллахны разылыгъы ючюн деб бир затдан кесин тыйса, «عوضه الله خيرا منه». Аллах андан ашхысын берген этерикди анга, дейди. Аллах андан ашхысын берликме дей эсе, ышаннган этед анга. Ышаннган сагъатында джюреги шош турады, джамагъат. Аллах Таала андан ашхысын дунияда бермеген эсе да, джюрегинде ышаныгъы кетмейди ахыратында аллыгъын. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа, Файгъамбар алейхиссалам бу сёзлени айтхан сагъатында сахабаларына хапарын айтхан сагъатда, биреулен дуа этсе, дуасы къабыл болмай къалмайды деген. Не дунияда берликди дегенди, дунияда бермесе, ахыратха къоярыкъды деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Алай айтханда, сахабала айталла: «Я Аллах, ахыратха бир къой», — деб алай тилегенле, дейди. «Я Аллах, ахыратха къой», — дегенле, нек десенг, дуния кетерикди. Ахыратда боллукъду сеннге эм бек керекли заты. Сора бир къауум адамла айталла да: «Нек мен Аллахдан тилейме, бермейди», — деб алай сагъыш этед. Айтма, аллай сёзлени айтыргъа джарамайды. Аллахдан тиленнген зат берилмей къалмайды. Аллах Таала тилерге эсине саллыкъ тюл эди, дейди, къабыл этмезлик болса деген, джамагъат. Кёресиз сиз рахматны Аллахдан келген. Аллах сеннге, Аллахдан тилерге эсинге саллыкъ тюл эди, дейди, къабыл этмезлик болуб. Аллах къабыл этед, дейди, дунияда бермей эсе да, ахыратда сеннге сакълагъан этед, деб алай айтад. Ол себебден джюрекге тюшгени болса такъуа, адам джюреги шош болад. Аллахдан къоркъгъаны бегирек болад. Ёхтемлигин тас этед. Махтанчакълыгъы тюб болад, джамагъат. Махтаннганы, менме, менме деб кесин кёргюзтед да, мени ол затым бар, мени кючюм, къарыуум, акъылым, рысхым, орнум, ол, бу зат деген, ангылагъан этед бары тохтар орну къалайда боллугъун. Ол сен олтуруб тургъан орнунга тамбла башха адам олтуруруун билген этед. Ол сен зауукъланыб тургъан тамбла башхагъа кёчеригин билген этед. Ол дуниягъа джалан келгенингча, дуниядан да джалан кетеригин билген этед Аллахха ийнаннган адам. Дуниягъа кимле туугъанла? Къоллары боюнларында, къолларында джюзюклери бла, алтынлары бла, бриллиантлары бла. Киши да туумагъанды да. Къып-къымыжа болуб алай туугъанса анангдан. Кетген сагъатында алай кетериксе, богъуй эди. Бойнунга киши алтынланы тагъыб ашырыкъ тюлдю. Ол кебинлик эм учуз къумач бар эсе, аны чырмалыкъ бла да элтиб салгъан этерикле. Ол нени кёргюзтеди? Сен къалай келген эсенг, алай чыгъарын кёргюзтеди. Аллах Таала алай джаратхан. Ол халда тургъан болса, адам ёхтемлиги да, махтанчакълыгъы да, кёзбаулугъу да, кесин башхадан мийик тутхан затлары барысы кетген этелле, джамагъат. Джюрекде Аллахдан къоркъуулукъ болса. Аллахдан къоркъуулугъу тилине орун алгъан болса, адамны сёлешген сёзюнде сёзню кертилиги, ётюрюкден сакълагъаны, сёз этгени, сёз джюрютгени, алдагъаны, къалгъан тюрлю затла ол адамгъа эрши къылыкъла кёрюнелле, джамагъат. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ётюрюк сёлешгенни, неда алдагъанны, неда сёз этгенни, сёз джюрютгенни, къалгъан затла, тилге байламлы затла барысы уллу гюнахла болгъанын чертген экен. Аллахны саламы анга болсун. Аны кибик кийген кийимибизде болса да, Аллах Таала бизни саныбызны сыйлагъыз, дейди Аллах Таала бизге. Кесигизни саныгъызны сыйлагъыз, дейди. Айтхан заты. Файгъамбар алейхиссалату уассалам да саныбызны сыйларгъа юретген. Ауратны бегитген сагъатында Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан, тиширыуну аураты, дейди, бетинден, къол аязларындан, эмда инчикден тюбюнден къалгъан затла барысы ауратды деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Тиширыуну башха адамгъа кесин кёргюзтюрге джарамагъаны, санын учуз этерге джарамагъаны, санын сыйсыз этмегени, санын Аллах анга кимни халал этген эсе, анга сакълагъаны, аны айтханлыгъыды. Эр кишини аураты да киндик башындан тобукъ тюбюне дери деп айтылынады. Амма ол эм азыды, жамагъат, аны магъанасы биреулен белине дери тешинип айлансын деген тюлдю. Адам не къадар юсюн жапханы болса, ол къадар да намыслыгъын кёргюзтгенлиги, жамагъат. Алгъын бизде болмагъан къысха кёлек, ол тар кёнчек аллай кийген, билесиз, аллай зат болмагъан. Сагъатда да эм азында межгитге келген сагъатда ол затлагъа бир кесек эс бёлгени, ол да игиди, Аллах айтса. Андан сора Аллах Тагъала сагъышыбызда салгъан болса къоркъмакълыкъны, жамагъат, адамны сагъышындан башланады хар тюрлю къыйынлыкъ да. Аман сагъыш этгени да, хауле сагъышлары да, аман иннети да бары да башындады. Ол себепден ол сагъышла басып тура эсе башын, ангыларгъа керекди, аны ол башы Аллахдан къоркъмагъан, жамагъат. Олду. Аллах Тагъала кеси бютюн саныбыз бла, жаныбыз бла да, жюрегибиз бла да, тилибизде да, сагъышыбызда да Аллахдан къоркъгъанладан этсин барыбызны да. Андан сора къоркъмакъны юсюнден къарасакъ да, сагъатда бу юйленнгенни юсюнден къарасакъ да, сёз ючюн, бу миллетибизде бола тургъан, бекден бекге, теренден тереннге кирип баргъанла, бу терен жоюмла, терен, керек болмагъан кёзбаулукъла, къалгъан затла. Ол юйленнген сагъатларында да, бусагъатда къарагъыз, ол жаш адамланы орамда эте тургъанлары, ол машинала бла бир-бирлерин ары теберген, бери теберген, къычырыкъ-зыйыт этген, сауутдан атхан, баш этген, не, барысы да бизге келмеген затла, бизни адетибизде болмагъан, жарашмагъан, шериатха да артыкъсыз жарашмагъан затла. Сора ол кёзбаулукъгъа ол немелени эришип бир-бирлерини рысхыны жояргъа кюрешгенлери. Богъой эди да, жоюлгъандан сора да дау этелле да бир-бирине. Мен сеннге быллай бир бергенем, ол меннге къайтармагъан эди зат деген. Кёп адамны юйюню чачылгъаны да, неда кёп адамны юйленмей тургъаны да ол жоюмланы юсюнде барады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтхан эди. قال صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل. Огъай, эндиги хадисде адам юсюн жабаргъа керек болгъанын. Тойну юсюнде да Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: إن أعظم النكاح بركة. Эм уллу берекети болгъан никях, дейди. Никях деген юйленмекге айтылынады. Эм уллу берекети болгъан. Берекет деген неди къарачай тил магъанасы? Кёп хайыры болгъан никях деп анга айтылынады. Кёп хайыры болгъан юйленмек, дейди, أيسره أو أيسره مؤونة. مؤنة. Муъна деген аз жоюлуп этилген деп алай айтылынады. Аз жоюлуп этилген той, юйленмек эм берекетлиди ол деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. А бизде там къаршысын этебиз затда. Там бир тюрлюсю. Къотарыргъа кюрешеди, нек къотараса, кесин былай бир болумлу болгъан кёргюзтюр ючюн. Кесин къолунда бир заты болгъан кёргюзтюр ючюн этеди да. А болумлугъу сабийлеге къой, не десе, эшикге, суугъа тёгюп барсын. Файгъамбар алейхиссалату уассалам да алай эте эсе, бизни миллетде да алай болуп тургъан эсе алгъын. Не къыйынлыгъы бар, затда бир-бири юсюнден атлап болгъанын бир-бирине къошуп, бош-бошуна зыраф этип баргъан. Аллах Тагъала Къуранда не дейди? إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين, дейди. Сиз, дейди, исраф этиучю болмагъыз, дейди. Исраф этиучюле шайтанны къарнашларыдыла, деп айтады Аллах Тагъала. Кёрдюгюз? ولا تبذروا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. Сиз исраф этмегиз, дейди. Зыраф этиучюле, дейди, шайтанны къарнашларыдыла, деп алай айтады Аллах Тагъала. Аллах айтады Къуранда аны юсюнден, жамагъат. Шо былайда жабылгъанны юсюнден былайда бир къарачайгъа кёчюрген сагъатда, хутбаны бу эсигизде болсун, жамагъат, былайда кёчюрген сагъатда терс кёчюргенди. Аны айтыргъа излейме. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтады: إن الله عز وجل حيي ستير. Аллах Тагъала уятлыды, айтыргъа, уятны къабыл этген, аны айтханлыгъы. Эм да гюнахны жашырыучуду деген. А былайда кёчюрген сагъатда жабылып тургъан деп алай неме этеди. Ол чырт да келишмейди. Анга эс бёлюгюз, салмасын да бир-бирле, ма былай айтды, алай жазылып тура эсе дегенде, эсигизде болсун. Былайда Аллах Тагъала уятны къабыл этген, уяты болгъан, эм да гюнахланы жашырыучуду. Магъанасы алайды, жашырылып тургъан деп айтылмайды, жамагъат. Анга да эс бёлюрге керек болгъан зат. Ол себепден Аллах Тагъала керти Аллахдан къоркъгъанладан этсин барыбызны да. Аллахдан къоркъмакъ хар ишни башыды. Аллахдан къоркъмакъ хар хайырны башыды. Аллахдан къоркъмакъ да хар огъурлу затны башы Аллахдан къоркъуп этилинсе, олду. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады да, не тюрлю иш да, дейди, Аллахны аты бла башламагъан иш, аны ахыры кесилген этеди деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Аллахны аты бла башламасанг ишинги, Аллахдан къоркъуп, Аллахха буюруп этмесенг ол затны, ол кесилген ишди деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Айтыргъа, огъурсуз ишди, узакъгъа барлыкъ тюлдю деп алай айтады. Ахырын Файгъамбар алейхиссалату уассаламны тилеги бла бошайыкъ. Аллахны саламы алай тилек тилеучен эди Аллахдан. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Эй Аллах Тагъала, мен тилейме сенден, дейди, тюзлюкню, дейди, Къысетинден къоркъмакълыкъны дейди, кесин тыймакълыкъны, айтыргъа, гюнахладан, хауледен кесин тыймакълыкъны, эм да байлыкъны дейди. Байлыкъны дегени, ол джюрек байлыкъ, эм да дуния байлыкъ тилесе да, анда да хата болмагъанын айтхан этеди. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين، أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Былайда эсгертирге излеген бир затыбыз барды. Джангыз, Аллах кеси разы болсун барыгъызгъа да. Биз ыйых кюнледе Ханафи, Абу Ханифа мазхабыны фикъхни алып башлагъанбыз, Аллах айтса. Фикъх деген не затды? Джорукъланы. Ол джорукъланы билмегенден башланнган мазхабсызлыкъ да барысы да. Мазхабыбызгъа аман айтылгъанда, хапарлары болмагъанлыкъдан, билмегенликден, не да къайдан болса да тышындан диннге аманлыкъ излеген адамланы Абу Ханифаны мазхабына аман айтхан, диннге аман айтхан, джамагъат. Нек десенг, Абу Ханифаны Имамул Аъзам деп, болгъан имамла барысы эм уллу имам деп къабыл этген ала болгъанла. Кес кесин айтмагъан. Ол себепден эм кёп дин джорукъланы джыйгъан, хадисле бла да, джорукъла бла да джыйгъан Абу Ханифа мазхабыды. Биз аны билмегенибиз себепли, айыпха къалгъаныбызда, джаш адамларыбызны терсине кетгени да андан болгъан, джамагъат. Бусагъатда къарасанг, бири мазхаб тутмайма, аллайма, быллайма деген, учхарасыз. Бир къауум адамлагъа тюбеген этсе, кимге тынгыларгъа билмейме, уже къоюп олтурмай эсем болмайды деп алай айтады. Хар адамгъа сорсакъ, бир тюрлю джууап берелле. Хар адамгъа сорсакъ, бир тюрлю. Нек? Нек десенг, мазхабсызлыкъданды. Хар ким кеси ангылагъанча. Хар кимни акъылында къала эсе, мен ол шейхге тынгыладым, мен бу шейхге. Ол шейх да шейхмиди, кимди, хапары джокъ. Не зат адамды, билмейди. Къайда эсе бирде экранны арт джанындан биреулен сёлешеди, бетинде сакъалын ёсдюрген, башына бир затын къысхан, всё, бу шейхди. А къарай кетсенг шейхларына, джангыз бирини мийик даража билими болгъан бири джокъду. Ма бу интернетде бурулуп айланнганла барла да. Сора ол затлагъа, аллай къапханлагъа тюшгенден эсе миллетибиз, джамагъат, биз кесибизни къолубузда болуп тургъан хапчюгюбюзню ачыкъларгъа керекбиз. Мазхабны теренлигин, аны ичинде билимни теренлигин, къалгъан зат. Абу Ханифа мазхабын тутхан не тюрлю джерге бар, ма былайдан Пакистаннга, Индиягъа бар, Къытайгъа бар, Орта Азиягъа бар, Тюркге, Сириягъа, немеге, Иракъгъа, къалайгъа барсанг да, Абу Ханифаны мазхабын тутханла барысы да бирча къылалла намазларын. Ма былайда Къумушдагъы къалай къыла эсе, Пакистанда да алай къылады, Иракъда да алай къылады, бирчала. Нек десенг, бир окъууду, бир джолду. Мазхаб тутмагъанлагъа къарасанг, 10 адам бар эсе, 11 тюрлю къыллыкъла, джамагъат. Аллах кечсин айтханымы. 10 адам бар эсе, 10 тюрлю тюл, 11 тюрлю этерге. Шо, анга да бир зат, неме чыгъарыб. Ол себебден биз былай олтуруб, алай бола турады деб къайгъырыб тургъандан хайыр джокъду. Ашхамда джассыгъа дери Абу Ханифаны мазхабыны къыйырындан алыб, джорукъланы, къуллукъланы алыб бара турабыз, Аллах айтса. Заман табыгъыз да келигиз, джамагъат. Келигиз, кесигизге хайырлыды. Билгенигиз, ол сизге джюкдю. Кесинге хапчюкдю ол, Аллах айтса. Тамбласында биреулен былай десе, сен аджашмазгъа, ол сеннге себеб боллукъду, Аллах айтса. Заманыгъызны аджашдырма, неме этмегиз. Къызгъанмагъыз быллай затха. Меннге айтханларында, энди менден бегирек, орусча айтсакъ, занятый киши болмаз ичигизде, Аллах айтса. Но мен да кесим бек, ишим бек неме тургъаннга санайма, былай джетишмей баргъаннга. Но анга къарамагъанлай мен заман табама, Аллах айтса. Ашхамдан джассыгъа дери. Сиз да эс бёлюгюз да, Аллах разы болсун, ашхамдан джассыгъа дери келигиз. Келген сагъатда джангыз тынгылаб кетерге тюл, къолунгда бир къагъытынг болургъа керекди. Джазыб барырча да айтылгъан затны. Сюннетле быллай бирди, уаджибле быллай бирди, бузулгъан затла была деб. Джазыб юйюнгде салыб къойсанг, ол сеннге ёмюрлюкге къаллыкъ бир затды, Аллах айтса. Ол себебден Аллах разы болсун. Фикъхны, мазхабны юренирге излеген ашхамдан джассыгъа дери. Ыйых кюн зикирге юренирге излеген, зикир этерге излеген, орта кюн ашхамдан джассыгъа дери, Аллах айтса. Былайда алайды джоругъубуз. Аллах разы болсун барыгъызгъа.